Kusi pa kamu, nu babai o lalaki, masirik nu pangan nyo. Bawal masirik. Eh, di kanya boses na, ginang ku. Mali, mali, mali. Mali na eh. Eh, di kanya sinyelak nu babai. Awa, si tro namin mga manlawang. Yo, ya bahu style ya, baka kan sandia. Marino tan masawa kutsilyu, yo, yo, sanu lamang, ulo lamang, ino, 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 ino. Sir, sir, bakla ka mapay. Inudtu ka mga tolay. Apa ka, Choy? Long, long, kayo man ira, kasta pakawetang. Jang parte areg. Marik ka mevulung ni Kiwin. Kanta marik mevulung. Onta golpeo kaloko. Marik ko kunay. Ang kachiwin, takargado makang kanay. Sayang lami kumida ko. Ngivulung ko sa supo mo. Ngati yun tan. Istorbo, kargado kila. Istorbo kayo. Apa ka, Chow? Angkal, angkal, okay ka laman? Oo, okay nak laman. Alle, baka mo yun na to, nakokak kang kwatera, bagtera yaw. Ok, kang kanya ka na, eh, formula ka kayo na peko, anak ko ira. Alle, bay ko to nakokot, pati kalasong ko, nevulung ka na, eh, awang kwarto mi, nala mo mi, nawang ka, wala ko. Sige, malalaki anak ko, mapia na pimamiskota. Forme anyanan tera, ha? Tulduan ta kayo bangam, nu gusto no. O, ino no sabit. O, ino no, ha? O, sige.